Kardam kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelara do ana fans tami la pen pinila so video long nali tumhana ke 1 pila bangke non hejong Assam government hin pen forest ranger Voreng Avarsai kapik lang pondo la APUTHAK sipini nali tuma fan la so video long etithini alam na than pachini ponikpo nali tum la so YouTube channel subscribe rela kule subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon tage non pathek pen Assam forest department hin pen kapik lang pon Voreng Avarsai APUTHAK le lang polona la pen chethan polona Tane non pathek pen chethan polona environment la pen forest department Assam hin pen kapik lang pon Voreng Avarsai APUTHAK la pen ani tum da screen along thek pon long exi last date of April la bangki 20 July 2025 and see last date la jongsen ali tum jogdun exi la pen apply dun exi bulde klarda galam kachini si game la klarda galam kachini ji afanon la so video la bangki ang ton pen lang polona la pen chethan polona Assam Public Service Commission mate APSC hin penstami dak employment mate Voreng Avarsai notice paklang pon dolo kaduka bepen dak 50 forest ranger apurs kapiklang pondo lapen department la bangke under environment lapen forest department Assam hin pen no la sening ke ha bang phu ba bang phie tum jogdon jipul de prabjin pen nali tum jogdon egon name of post la bangke nali tum thek pon long exi Name of post forest ranger in the Assam Forest Service salong lo. Number of posts kado kawe pendak 50 an kipi pondo mate bang phokep apartment dak kipi pondo. Lapen category wise vacancies sida kethak pono kon ane category atum kan ansi kilong zima. Unreserved long kado kawe pen kipi pon 44 an do. Lapen OBC atum handa isi tapi pon pe. Lason attack ASC mate schedule caste atuma pan hinian ke pipondo lapen ST schedule tribe plans atuma pan hini ke pipondo lapen schedule tribe hills atuma pan dak hini an ke pipondo lase ninkhang abang phuba abang phi atum nalitum jogdon ektame unreserved category lo stame 44 do lasila 44 long le nalitum tridon stame jog exi lapen non inglong akhai mate inglong so ST Hills sa tumhan bangke bahini farman se dak kipi ponchot lapen name of department la bangke nili amoda pulo environment lapen forest department Assam scale of pay la bangke nali tum dak technology pay scale bangke 22,000 pencheng log 97,000 an nali tum long ponik ji grand pay dak 10,300 an kipi pondo son attack eligibility criteria of forest department recruitment mate eligibility criteria APUTHAK apunachak PPC da kenangji mala APUTHAK lang polona citizenship la bangke candidate must be Indian citizen nang po article 5 lapen 8 arona tengpen mate constituency of India lapen residency la bangke permanent resident of Assam mate Assam along kidoklung abang phi tum nangji Lapen number 2 lang ketok pondo the candidate must produce PRC issue Assam for educational purpose employment exchange registration certificate as proof of residency along with application form lapen PRC latanalitum kipidunang si kenang solo mate PRC pulotangte permanent residence certificate educational purpose afan lapen employment registration certificate latakinang solo lapen employment exchange pustame la offline pen ka issue employment exchange labang ke accept on pe online pen ke apply labang so employment exchange sid ladak bang ke kenang ikpo lason tak arta puthak langdam lo pulote arta labang ke inquire ro isi pen 38 years arta tum an bang ke jogdun long mate 21 pen 38 arta latum sidak jogdon long po lapen age relation ke pipon dolang category wise silada ke thak pon lo lapen ani tum la aber mention bang thek pon long ji SC atum 5 years lapen ST atum upon 5 years lason da OBC mate MOBC atum upon 3 years an ke pipon dolo pulotang te ST atum pulotang te 43 arta atum stame labangso Voreng Avarsai aphan bangke jogdon long ekpo
tang de non kachar liang deng ko ansi kinang jima la so Voreng Avarsai pan la so puthak lang polo na kachar liang deng kinang ji la bangke educational qualification application must be processed bachelor degree unang ji science la pen engineering anat la pen Azad University pen leke pas tame chokji la pen copy pia subject sidak kinang jima la bangke nale tum theklong ji agriculture lapen botany chemistry computer application computer science engineering agriculture chemical civil computer electrical electronic mechanical hainang po lapen environment science forestry geology lapen horticulture mathematics physics lapen lason da thadak pena andulan na tum theklong ji la hailong ka charli tang atum nangsi mata kilong tang atum nang po physical standard requirements labang ke mate PSR labang ke nari tum dak thek punang po ko PPC dak kenang sima candidate must fulfill following physical standard requirements in terms of the height and chest laben height kan senang sima chest kan senang sima la so puthak stame dak ke topondo laben dak height puthak langdam lo pulte kiding puthak langdam lo answer jon kiding neng sima labang ke general OBC MOBC ST atum dia ekta SC atum labang ke pinsotum 162 cm nangji lapen arlosotum langdam lo pute 150 cm an lapen SC hill diakta ST hills lapen ST plains atum apan labang ke pinsotum 152 cm arlosotum pulotangte 145 cm an nang igji ajon kiding mate height labang ke lapen chest pulte labang ke aning lo chest permanent bangke nani tum dak theklong ji gender male atum labangke 79 cm lapen dak expansion labangke 5 cm so nata female atum 74 cm expansion 5 cm andak ke pipondo lapen puthot non bangke application fee aputhak le langdam lo nang kon an sida application fee kinang jima category wise sidak sta me thak ponlo general atum 297.20 paisa OBC MOBC atum 197.20 paisa son attack SC ST BPL atum bangke 47.20 paisa an application fee labangke pinangpo nalitum apply dun vexi plote labangso video description along stame link long iksi hala so link long ber penalitum online si apply dun nangpo lapen apply play aprang nalitum la adet kecini nangji labang ke kenang sotlo online application labang ke cheng ponji la so chiklo 21 June 2025 pen si cheng ponpo application last date labang ke mo achiklo 20 July 2025 ansi last date an kipi pon dolo la son data la so article long wang lo pote nalitum dak pen application form ta long pon iksi la pen advertisement alus tamen nalitum dak pen long pon ekpo Lasening ke hang abang fitum nalitum jong si jogdon ji pulte prabjin pen jogdon ikon nalitum le jogdon de ba apply don de pustame ka apply don ji atum dota hai ji mine lase video ke share ison son ba nalitum tenek dedri la pena so YouTube channel stame video lang chot labang ke chokche nalitum subscribe ikon la pen belarjan to ji hodak stame nalitum berponik denon lapen video kijut mulam pradesi mulam niri ka upload a video important a video dota haije la video kijut mulam hinia video theklong ji nalitum langle lang pulte lang ponigo tange domi thakme kadu kabi karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do advance tame nilhin pen cardom